Dicen que en un bosque, cuando un árbol se cae, hace mucho más ruido que todo el bosque creciendo. En la iglesia muchas veces, muchos árboles grandes se han caído y hacen mucho ruido, pero el bosque sigue creciendo. El mandamiento más importante es el amor a Dios y es el amor al prójimo. ¿Significa que cuando nosotros lo decimos estamos diciendo que nosotros ya estamos viviendo la perfección en el amor? No, no, no. La viven los santos, por eso la iglesia pone a los santos como modelos, porque ellos sí han vivido. Pero como San Pablo dice, llevamos un tesoro en vasijas de barro, y ese barro somos todos nosotros. Seguimos siendo pecadores, tú y yo. ¿Significa que porque yo no llego a la perfección en el amor no puedo hablar de este mandamiento? Como muchos pretenden. Callarnos, mira lo que has hecho, mira lo que el Vaticano hace, mira lo que. Muchos de ellos sin saber, simplemente porque han escuchado o han visto esos fake vídeos en las redes sociales que hablan barbaridades y hacen montajes que uno dice, pero ¿de dónde sacan todo esto? Dios es amor y Él quiere que lo amemos a Él sobre todas las cosas y que nos amemos unos a otros, seguimos diciéndolo, viviéndonos muy lejos de Él.